Þjófur. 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 Reiður. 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 Fella. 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 Franska. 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 Hiti. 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 Haf. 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 Áætlun. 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 Vinsamlegast. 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 Sapna. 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 Jarðvegur. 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 Þjófur. Þjófur. Reiður. Reiður. Fella. Fella. Franska. Franska. Hiti. Hiti. Haf. Haf. Áætlun. Áætlun. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Safna. Safna. Jarðvegur. Jarðvegur. Fullkomin. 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 Hvað? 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Hver. Hver. Hver.
Hver. Aftur. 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 Sem. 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 Löngun. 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 Standa. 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 Daglega. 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 Herra. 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 Fullkomin. Fullkomin. Hvað? Hvað? Halda áfram. Halda áfram. Hver? Hver? Aftur. Aftur. Sem. Sem. Löngun. Löngun. Standa. Standa. Daglega. Daglega. Herra. Herra. Latur. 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 Gott. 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 Ýmsar. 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 Túnfiskur. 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 Áttunda. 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 Undarlegt. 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 Borð. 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 Hrættur. Hrættur.
Hrættur. Hrættur. Gott. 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 Gras. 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 Latur. Latur. Gott. Gott. Ýmsar. Ýmsar. Túnfiskur. Túnfiskur. Áttunda. Áttunda. Undarlegt. Undarlegt. Borð. Borð. Hrættur. Hrættur. Gott. Gott. Gras. Gras. Tungumál. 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 Sjötta. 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 Sjönda. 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 Flugmaður. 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 Jafnvel. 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 Hækka. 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 Póka. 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 Skilja. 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 Skál. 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 Afrita. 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 Tungumál. Tungumál. Sjötta. Sjötta. Sjöunda.
Sjönta. Flugmaður. Flugmaður. Jafnvel. Jafnvel. Hækka. Hækka. Póka. Póka. Skilja. Skilja. Skál. Skál. Afrita. Afrita. Himinn. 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 Umönnun. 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 Gæti. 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 Ellefta. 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 Heimskur. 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 Stærð. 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 Teikna. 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 Bítu. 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 Erlendum. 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 Lífið. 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 Himinn. Himinn. Umönnun. Umönnun. Gæti. Gæti. Ellefta. Ellefta. Heimskur. Heimskur. Stærð. Stærð. Teikna. Teikna. Bítu. Bítu. Erlendum. Erlendum. Lífið. Lífið.
Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Aðeins. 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 Mars. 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 Hljóður. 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 Risaeðla. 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 Aldrei. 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 Nútíma. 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 Frí. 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 Trubla. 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 Hitlu. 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 Breiða út. Breiða út. Aðeins. Aðeins. Mars. Mars. Hljóður. Hljóður. Risaeðla. Risaeðla. Aldrei. Aldrei. Nútíma. Nútíma. Frí. Frí. Trubla. Trubla. Hillu. Hillu. Þvottahús. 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 Kartöflu. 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 Fær. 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 Stykki. Stykki. Stykki.
Stykki. Fjársjóður. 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 Verkfræðingur. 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 Vinkjarnlegur. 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 Fyrirgefningu. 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 Sandur. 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 Neitt. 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 Þvottahús. Þvottahús. Kartöflu. Kartöflu. Fær. Fær. Stykki. Stykki. Fjársjóður. Fjársjóður. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Sandur. Sandur. Neitt. Neitt. Síðan. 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 Körfubolti. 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 Veltu. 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 Giftast. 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 Þorp. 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 Ævintýri. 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 Ámilli. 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 Heyra. Heyra.
Heyra. Heyra. Fyrirtæki. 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 Láta. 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 Síðan. Síðan. Körfubolti. Körfubolti. Veltu. Veltu. Giftast. Giftast. Þorp. Þorp. Ævintýri. Ævintýri. Ámilli. Ámilli. Heyra. Heyra. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Láta. Láta. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Peninga. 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 Bæði. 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 Augnablik. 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 Skáp. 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 Kasta. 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 Tölva. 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 Einhver. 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 Fyrst. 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 Íta. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Peninga. Peninga. Bæði.
Bæði. Augnablik. Augnablik. Skáp. Skáp. Kasta. Kasta. Tölva. Tölva. Einhver. Einhver. Fyrst. Fyrst. Íta. Íta. Gjöf. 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 Vandræði. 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 Ódýr. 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 Sviði. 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 F. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Foreldrar. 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 Ungur. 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 Par. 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 Eldhús. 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 Gjöf. Gjöf. Vandræði. Vandræði. Ódýr. Ódýr. Sviði. Sviði. F. F. Koma með. Koma með. Foreldrar. Foreldrar. Ungur. Ungur. Par. Par. Eldhús. Eldhús.
Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Vísindi. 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 Mikill. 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 Hækkaði. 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 Útsýni. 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 Fylla. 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 Mikilvægt. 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 Endurheimta. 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 Tegund. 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 Lá. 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 Skiftast á. Skiftast á. Vísindi. Vísindi. Mikill. Mikill. Hækkaði. Hækkaði. Útsýni. Útsýni. Fylla. Fylla. Mikilvægt. Mikilvægt. Endurheimta. Endurheimta. Tegund. Tegund. Lá. Lá. Strönd. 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 Fjórða. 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 Sixalkalína. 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 Hata. Hata. Hata.
Hata. Japanska. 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 Skref. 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 Hugur. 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 Fyrirgefa. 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 Bíta. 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 Tónalegur. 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 Strand. Strand. Fjórða. Fjórða. Sixalkalina. Sixalkalina. Hata. Hata. Japanska. Japanska. Skref. Skref. Hugur. Hugur. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Bíta. Bíta. Tónalegur. Tónalegur. Einmana. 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 Hefðbundin. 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 Dagsetning. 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 Engin. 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 No. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Þakka. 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 Vitlaus. Vitlaus.
Vittlös. Vittlös. Almennt. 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 Rífast. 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 Einmana. Einmana. Hefðbundin. Hefðbundin. Þagsetning. Þagsetning. Engin. Engin. No. No. Taka þátt. Taka þátt. Þakka. Þakka. Vittlaus. Vittlaus. Almennt. Almennt. Rífast. Rífast. Höll. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Baðherbergi. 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 Munur. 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 Saman. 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 Nokkrir. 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 Virðingu. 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 Hátt. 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 Eiga. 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 Kastala. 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 Höll. Höll. Við hliðin á. Við hliðin á. Baðherbergi.
Baðherbergi. Munur. Munur. Saman. Saman. Nokkrir. Nokkrir. Virðingu. Virðingu. Hátt. Hátt. Eiga. Eiga. Kastala. Kastala. Könguló. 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 Leikhús. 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 Gönguferðir. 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 Skák. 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 Vilt. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Þjóta. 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 Hugrekki. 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 Mun. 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 Könguló. Könguló. Leikhús. Leikhús. Gönguferðir. Gönguferðir. Skák. Skák. Vilt. Vilt. Æfa sig. Æfa sig. Búa til. Búa til. Þjóta. Þjóta. Hugrekki. Hugrekki. Mun. Mun.
Allavega. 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 Slæmt. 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 Ótti. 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 Byrðast. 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 Innihalda. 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 Vondur. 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 Uppskeru. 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 Viðgerð. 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 Verð. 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 Manneskja. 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 Allavega. Allavega. Slæmt. Slæmt. Ótti. Ótti. Byrðast. Byrðast. Innihalda. Innihalda. Vondur. Vondur. Uppskeru. Uppskeru. Viðgerð. Viðgerð. Verð. Verð. Manneskja. Manneskja. Kolkrabba. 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 Gleyma. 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 Ennþá. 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 Útskýra. Útskýra. Útskýra.
Útskýra. Úlfur. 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 Matvöru verslun. Matvöru verslun. Matvöru verslun. Matvöru verslun. Sirkus. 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 Venjulega. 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 Venja. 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 Rólegur. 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 Kolkrabba. Kolkrabba. Gleyma. Gleyma. Ennþá. Ennþá. Útskýra. Útskýra. Úlfur. Úlfur. Matvöru verslun. Matvöru verslun. Sirkus. Sirkus. Venjulega. Venjulega. Venja. Venja. Rólegur. Rólegur. Afhýða. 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 Öld. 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 Erfitt. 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 Hlusta. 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 Happen. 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 Orðabók. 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 Eitthvað. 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 Móta. Móta.
Móta. Móta. Bænum. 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 Hósti. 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 Afhýða. Afhýða. Öld. Öld. Erfitt. Erfitt. Hlusta. Hlusta. Happen. Happen. Orðabók. Orðabók. Eitthvað. Eitthvað. Móta. Móta. Bænum. Bænum. Hósti. Hósti. Heimurinn. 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 Telja. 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 Jól. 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 Viss. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Fingur. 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 Mynd. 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 Undirrita. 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 Diskur. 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 Engill. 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 Heimurinn. Heimurinn. Telja. Telja. Jól.
Jól. Viss. Viss. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Fingur. Fingur. Mynd. Mynd. Undirrita. Undirrita. Diskur. Diskur. Engill. Engill. Nothæft. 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 Kenna. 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 Vandræðalegur. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Áhugavert. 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 Vinna. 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 Dýrmætur. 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 Hugsa. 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 Skína. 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 Án. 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 Nothæft. Nothæft. Kenna. Kenna. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Flýttu þér. Flýttu þér. Áhugavert. Áhugavert. Vinna. Vinna. Dýrmætur. Dýrmætur. Hugsa. Hugsa. Skína. Skína. Án. Án.
Segja. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Gefa. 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 Mikið. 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 Vakandi. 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 Svangur. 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 Rúm. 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 Meðal. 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 Finna. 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 Para. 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 Segja. Segja. Á bak við. Á bak við. Gefa. Gefa. Mikið. Mikið. Vakandi. Vakandi. Svangur. Svangur. Rúm. Rúm. Meðal. Meðal. Finna. Finna. Bara. Bara. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Lím. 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 Ferra. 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 Lengra. Lengra. Lengra.
Lengra. Bilen. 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 Traga. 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 Pet. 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 Thought. Thought. Þótt. Þótt. Blóð. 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 Vel. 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 Annað hvort. Annað hvort. Lím. Lím. Þeirra. Þeirra. Lengra. Lengra. Bilen. Bilen. Draga. Draga. Veit. Veit. Þótt. Þótt. Blóð. Blóð. Vel. Vel. Hellir. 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 Sammála. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Nema. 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 Tvöfalt. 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 Þreyttur. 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 Sundl. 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 Verkfall. Verkfall.
Verkfall. Verkfall. Keppninni. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Hellir. Hellir. Sammála. Sammála. Í uppnámi. Í uppnámi. Nema. Nema. Tvöfalt. Tvöfalt. Þreyttur. Þreyttur. Sundl. Sundl. Verkfall. Verkfall. Keppninni. Keppninni. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Súr. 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 Þægilegt. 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 Þjóna. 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 Met. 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 Släppa. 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 Ræðu. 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 Leiðilegur. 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 Við. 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 Stöð. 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 Öðlast. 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 Súr. Súr. Þægilegt. Þægilegt. Þjóna.
Þjóna. Met. Met. Sleppa. Sleppa. Ræðu. Ræðu. Leiðilegur. Leiðilegur. Við. Við. Stöð. Stöð. Öðlast. Öðlast. Útskrifast. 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 Frægur. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Kínverska. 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 Fjórðungur. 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 Flytja. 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 Varlega. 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 Fljótlega. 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 Binda. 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 Nefna. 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 Útskrifast. Útskrifast. Frægur. Frægur. Nú þegar. Nú þegar. Kínverska. Kínverska. Fjórðungur. Fjórðungur. Flytja. Flytja. Varlega. Varlega. Fljótlega. Fljótlega. Binda. Binda. Nefna. Nefna.
Flýja. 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 Kjósa. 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 Skipstjóri. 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 Pósthús. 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 Markaður. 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 Hættulegt. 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 Friður. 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 Alltaf. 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 Festa. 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 Olja. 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 Flýja. Flýja. Kjósa. Kjósa. Skipstjóri. Skipstjóri. Pósthús. Pósthús. Markaður. Markaður. Hættulegt. Hættulegt. Friður. Friður. Alltaf. Alltaf. Festa. Festa. Olja. Olja. Eyða. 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 Oft. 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 Ljóð. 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 Kúla. Kúla. Kúla.
Kúla. Annað. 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 Taka. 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 Stutt. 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 Byggja. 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 Flucht. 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 Rick. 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 Eyða. Eyða. Oft. Oft. Ljóð. Ljóð. Kúla. Kúla. Annað. Annað. Taka. Taka. Stutt. Stutt. Byggja. Byggja. Flucht. Flucht. Rik. Rik. Háskóli. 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 Opinber. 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 Frumskógur. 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 Passa. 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 Vinsæll. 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 Sölu. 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 Fagna. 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 Lif. Lif.
Leif. Leif. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Þörf. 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 Háskóli. Háskóli. Opinber. Opinber. Frumskógur. Frumskógur. Passa. Passa. Vinsæll. Vinsæll. Sölu. Sölu. Fagna. Fagna. Lif. Lif. Taka eftir. Taka eftir. Þörf. Þörf. Líka. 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 Ríkur. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Þyrla. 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 Blokk. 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 Sjúkrabíll. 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 Regnhlíf. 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 Starf. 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 Hæð. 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 Fjara. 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 Líka. Líka. Ríkur. Ríkur. Í gegnum.
Í gegnum. Þyrla. Þyrla. Blokk. Blokk. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Regnhlíf. Regnhlíf. Starf. Starf. Hæð. Hæð. Fjara. Fjara. Öðruvísi. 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 Læsa. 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 Kraftaverk. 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 Þetta. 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 Hávar. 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 Svo. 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 Verða. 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 Vasaklútur. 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 Gegn. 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 Íkorna. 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 Öðruvísi. Öðruvísi. Læsa. Læsa. Kraftaverk. Kraftaverk. Þetta. Þetta. Hávar. Hávar. Svo. Svo. Verða. Verða. Vasaklútur. Vasaklútur. Gegn. Gegn. Íkorna. Íkorna.
Sína. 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 Hamar. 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 Uppáhalds. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Teiknimynd. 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 Búast. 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 Takmörk. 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 Íkring. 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 Áhugamál. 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 Sína. Sína. Hamar. Hamar. Uppáhalds. Uppáhalds. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Teiknimynd. Teiknimynd. Búast. Búast. Takmörk. Takmörk. Íkring. Íkring. Áhugamál. Áhugamál. Mæla. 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 Kæru. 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 Sársauki. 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 Knúsa. Knúsa. Knúsa.
Knúsa. Betur. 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 Hönnuður. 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 Magaverkur. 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 Halda. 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 Mest. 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 Miðja. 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 Mæla. Mæla. Kæru. Kæru. Sársauki. Sársauki. Knúsa. Knúsa. Betur. Betur. Hönnuður. Hönnuður. Magaverkur. Magaverkur. Halda. Halda. Mest. Mest. Miðja. Miðja. Fortíð. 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 Myrkur. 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 Ekkert. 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 Slys. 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 Hringur. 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 Bath. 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 Örlítið. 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 Vekkur. Vekkur.
Vekkur. Vekkur. Rétt. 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 Nágranni. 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 Fortíð. Fortíð. Myrkur. Myrkur. Ekkert. Ekkert. Slys. Slys. Hringur. Hringur. Bað. Bað. Örlítið. Örlítið. Vekkur. Vekkur. Rétt. Rétt. Nágranni. Nágranni. Annar. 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 Höfuðborg. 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 Tjörn. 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 Dauður. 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 Tilheyra. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Inni. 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 Úti. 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 Setning. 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 Annar. Annar. Höfuðborg. Höfuðborg. Tjörn.
Tjörn. Dauður. Dauður. Tilheyra. Tilheyra. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Begna þess að. Begna þess að. Inni. Inni. Úti. Úti. Setning. Setning. Orsök. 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 Verður. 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 Fylgja. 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 Skríða. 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 Annar. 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 Strax. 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 Betra. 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 Meða. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Skjóta. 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 Orsök. Orsök. Verður. Verður. Fylgja. Fylgja. Skríða. Skríða. Annar. Annar. Strax. Strax. Betra. Betra. Meða. Meða. Á meðan. Á meðan. Skjóta. Skjóta.
Vista. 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 Olusk. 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 Áhorvendur. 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 Alvöru. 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 Framboð. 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 Duglegir. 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 Augljóslega. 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 Vaxa. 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 Sap. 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 Markmið. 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 Vista. Vista. Olusk. Olusk. Áhorvendur. Áhorvendur. Alvöru. Alvöru. Framboð. Framboð. Duglegir. Duglegir. Augljóslega. Augljóslega. Vaxa. Vaxa. Sap. Sap. Markmið. Markmið. Nagli. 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 Saltur. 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 Tannkrem. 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 Slétt. Slétt. Slétt.
Slétt. Andstæða. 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 Segull. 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 Stemma. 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 Ljúfengur. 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 Tár. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Nagli. Nagli. Saltur. Saltur. Tannkrem. Tannkrem. Slétt. Slétt. Andstæða. Andstæða. Segull. Segull. Stemma. Stemma. Ljúfengur. Ljúfengur. Tár. Tár. Kveikja á. Kveikja á. Sofa. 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 Hreyfing. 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 Gróft. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Nemandi. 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 Höfuðverkur. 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 Lána. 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 Eia. Eia.
Eja. Eja. Hunsa. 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 Blása. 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 Sofa. Sofa. Hreyfing. Hreyfing. Gróft. Gróft. Hér að framan. Hér að framan. Nemandi. Nemandi. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Lána. Lána. Eiga. Eiga. Hunsa. Hunsa. Blása. Blása. Leyfa. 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 Trust. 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 Alveg. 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 Björt. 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Kvarta. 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 En. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Velja. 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 Hvar. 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 Leyfa. Leyfa. Traust. Traust. Alveg.
Alveg. Björt. Björt. Enka aðila. Enka aðila. Kvarta. Kvarta. En. En. Koma inn. Koma inn. Velja. Velja. Hvar? Hvar? Inngangur. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Klifra. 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 Efni. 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 Trúa. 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 Krakki. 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 Tungu. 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 Súkkulaði. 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 Sópa. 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 Lesa. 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 Inngangur. Inngangur. Hver sem er. Hver sem er. Klifra. Klifra. Efni. Efni. Trúa. Trúa. Krakki. Krakki. Tungu. Tungu. Súkkulaði. Súkkulaði. Sópa. Sópa. Lesa. Lesa.
Neta. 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 Kina. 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 Tampina. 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 Ferðast. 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 Sólríka. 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 Sætur. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Skipta. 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 Höndla. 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 Undra. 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 Neta. Neta. Kina. Kina. Tampina. Tampina. Ferðast. Ferðast. Sólríka. Sólríka. Sætur. Sætur. Einu sinni. Einu sinni. Skipta. Skipta. Höndla. Höndla. Undra. Undra. Hált. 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 Bráð. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Tvisvar. Tvisvar. Tvisvar.
Tvisvar. Fljótur. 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 Grínisti. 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 Hrópa. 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 Heiðarlegur. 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 Dagblað. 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 Feimin. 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 Hált. Hált. Bráð. Bráð. Hvers vegna? Hvers vegna? Tvisvar. Tvisvar. Fljótur. Fljótur. Grínisti. Grínisti. Hrópa. Hrópa. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Dagblað. Dagblað. Feimin. Feimin. Greiða. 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 Kóróna. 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 Vatnið. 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 Saga. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Snjallt. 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 Röð. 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 Ruggla saman. Ruggla saman.
Ruggla saman. Ruggla saman. Klæðast. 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 Greiða. Greiða. Kóróna. Kóróna. Vatnið. Vatnið. Saga. Saga. Fara framhjá. Fara framhjá. Snjallt. Snjallt. Röð. Röð. Ruggla saman. Ruggla saman. Klæðast. Klæðast. Bekk. Bekk.